Pegue, verifique que el espaldar de su silla esté en posición vertical, la persiana de la ventanilla abierta, la mesa individual guardada y asegurada, su cinturón de seguridad abrochado y ajustado, y todos los equipos electrónicos sin excepción apagados o en modo avión. Avianca y esta tripulación esperan que su vuelo. From the plastic bag and pull it over your head, pass the belt around your waist, fasten it, and adjust it to size by pulling on the belt. Inflate the life vest outside the airplane by pulling on the red knobs or by blowing into the air tubes on each side. This airplane has 6 emergency exits, 3 on each side. During an evacuation, if there is little light, a lighting system in the floor will guide you to each of the exits. Please take a moment to identify the exit nearest you. It may be behind you. The emergency exits must always remain free of objects or baggage. If you require attention, please press the call button above your seat. Smoking is prohibited during the entire flight. Altering or manipulating the smoke detectors installed in the lavatories goes against the safety of this flight and will be penalized by the authorities. If you require more information, please consult our onboard safety information located in the back pocket of the seat in front of you or speak with our flight attendants. We are committed to your safety.
7:25 AM. Carmen, buenos días. Ya la capitán, nombre de que tripulación tiene a su bordo, mi nombre es Carlos Andrés. Próximos a nuestro Spain. Llegaremos a la izquierda hacia Armenia, volaremos en Oriente y bajaré en Bogotá. Próximo lugar que estamos son bastante buenas, tiene tormenta en ascenso. Un momento que tengo de seguridad. De momento andará reportando temperatura de 13 grados y una visibilidad de los 10 kilómetros, tiempo de vuelo 28 minutos. Por su atención y acompañar la mañana noche que vamos a disfrutar de buenos buenos días. Tripulación próximos a esperar con vuelo.
con suministro de oxígeno suplementario en los baños. En caso de escuchar a viva voz la orden de no iniciar de vuelo, al elegirse la máscara, salga del baño, retorne su silla y siga las instrucciones de los auxiliares. Agradecemos su comprensión. En los momentos que iniciaremos el servicio a bordo, la señal de cinturón continuará encendida. Por favor, permanezca en su silla con su cinturón de seguridad. Y el ascenso de la línea. Esto no creo que grave. ¡Wow! ¡Qué bonito! Calarca y la línea. El Nevado de Ruiz y el Nevado de Tolima. Este sí me cogió desprevenida. Pasando por una zona de turbulencia, por favor, abrochar y ajustar su cinturón de seguridad. Ups. Sí, está fuertecita. Ay, ay, ay. Bueno, este es el Nevado del Ruiz. Ay, bueno.
siente el vacío. Y este es el Alto Lima. Toda esta es la cordillera central. Ay, ay, ay. Muy bonito. Ah, no, ese es el de Santa Isabel. Bueno. Ese ahora sí se envía. Del Tolima o el de Santa Isabel, ya no estoy seguro. Por aquí pasa la línea. La línea. Ah, ok, creo que lo tengo aquí. Creo que este es de Santa Isabel. Santa Isabel es este que está aquí. Ruiz es el San Juan. El Tolima es este que se ve aquí al frente. Ese se ve desde Bogotá. Turbulencia. Ruiz al fondo. Toda la cordillera central. Qué bonito el nevado.
es que es grande.
aterrizaje, verifique que el cinturón de seguridad está abrochado y ajustado, el espaldar de su asiento en posición vertical, la persiana de la ventanilla abierta, la mesa individual asegurada, el control remoto descansa a pies y portavasos deben estar guardados y asegurados. Les recordamos que sus aparatos electrónicos deben estar en modo avión. Pasaremos recogiendo los elementos de servicio, por favor, ténganlos a mano.
seguridad y atención a las reglamentaciones deben permanecer sentados con el cinturón de seguridad abrochado. Los equipajes deben permanecer cerrados hasta que el avión se detenga en el sitio de parqueo y la señal del cinturón sea apagada. El personal en el aeropuerto queda a su disposición para asistir en sus conexiones y recibo de equipajes. No olviden sus objetos personales a bordo. Para nosotros es un placer atenderles esta mañana. Esperamos servirles en su vuelo de regreso o próximos viajes. Gracias por volar con Avianca, miembro de esta vaya. Las 8 en punto. United Airlines. Esa es la socia del Star Alliance de Avianca.